Kardo ma kya hai? Kardo. Aprang si pidino tum Karbi Anglong live labang sa telephonic conversation long. Ana liya po na kibin tek po na sana kiro pipa lo. Nilita na litum phone na call bate sa telephonic conversation duna pu nali birta bate nali ke calla pot nalihin banda nali tum Karbi Anglong live pan nali nenga klong banda nali tum pan kurwang tu pejir lo Kardo. Kya hai? Alang di nililong non Karbi Anglong live telephonic conversation long nangge dudun nangge kapit kay lo ilitum Karbi Anglong boxing association labang so coach kya hai Rahul Teron lo. Frank sini tu Karbi Anglong live tapi nalitum team non hajong medal kevan pen nilitum Karbi Anglong Haferman Nongme kevan take pot nali pan tapi nali team afan congratulations lo. Kardo. Tangke nanglihin penle than pasidik tha nanglitum kona state mere kona district tong nanglitum ke pathu damma lapen koloso category lo lapen komama si dakpen ke damma lapen komama si medal ke banma angton penalam nangi kladak pena pasidi dun sakhe Tangse nanglitum nili fanar julo nili nenga klong penanglitum fan ako kurban supajir lo. Senon la recently batar ni si nilitum tumi anke ki judo hai 46 Assam Inter District Sub Junior Under 15 Boys and Girl Boxing Championship sila nitum Inter District ka ne B ala dak de pelo Dergaon High School Playground lalong se B ala golaghat long tarik trok pen tarik kep pangcheng pen nilitum ta meda Karbi Anglong pen cepati dun lo bate Karbi Anglong ni student fan cepon lo dak pen ni kepon bang clear sumar cepon alang litum weight category bang kenelo 43 to 46 bang singthor teron alang li kene bang apumen ke likon teron lo dan Bisal Basumatri ko la bang ako apumen ke Sujit Basumatri alang litum pan la 46 to 49 kg la so category long lo la pen 67 to 70 kg bang ke sarkang sirong phar apumen bang ke singrong phar pulo and 70 plus 70 plus ke weight category long ma soham crew alang li sabramen ke bulut crew plan di bang clear to sumar mane sub junior long se pakhela lo hai sub junior category bate la so weight category pen pakhela dun pen bang ini tumbang ke first round long khela dun lo ako asab injured ke da journey lang le tum anukan cheruk lo amate bleeding der lo hala chingthor teron bang amar lapan bang pakhela long le der lo second time bang ke kamela sarkang kirpen so ham bang kenelo final round long kene bang final round long bang so ham bang rem der lo GPC pu sido goti boxing club long serem dun der lo apen sarkang kir la son lo hai la bang second round long se rem dun hak lo sutia long ma la son lo jo acha to tamela Soham Kru bang silver medal wan pilo Karbi Anglong fan ben sarkang kirong parta gold le long dun silver re pustame kunelo mane bronze ba wan pilo jo fast lang la tume ka khela se lasu sumar konatong training channel non mat ke nilitum da kasa long se than bom kasa ground long se nilitum than bom both girls and boys category ma girls and boys category girls bang ene tum avider bang ini bang thom bang sibong do ante la tum bang asap innud bang awet chok cheder la pen ke innud bang arta komchet innud bang ke arta ongchet amate la so dihu bang girls tum han bang ponpeder la hai mala non thang ke bang khela dola la se hala suhud bang se non ako ke pon suji phan bang la tum han bang sisig lo ante nalitum la
ang tan ke pon interstate punon interdistrict punon laso sports along na itum kosono mane sponsor mate financial nang cuma naga cirabdun mate Karbi Anglong sports station dan pinakit cirab mate ketika ding tumpeng pinakit cirab mate kosono sinal itum ang tani pon no non kedam tangan ni lidak Karbi Anglong tim pen kepon kanili kedam tang thongha dorhata pon lo Nongme pon lo Guwahati ta pon lo lepen non dang kedag dergaon lo hai ऐसे lake isi nenga klong pen suru re une ake hai CM itumla CM sar non ronghang sang ho langli sar tuliram ronghang sar bang langli nang serap din titi kena equipment apula ben kena din ta hai titi dun bate non ta nang rab dun lo ke la pulo la bang ta nang serap dun bom la hai ban beleg ba bang ken itum nen hangdam ta thek thedet dio thang bang ke kenine den masih mat la pulo hai kadu ka beta nang serap din ji mene jong se hangdam bate nilitum alang litum long patte bogdam pute same nilitum ta apor ka dure ba dak lahi student tumhan te sethan poma la pen hi jula high finance ka terting poma la hai bang abedet polo imene ante non jong si akimi itum lapusan ke patu ning ke hango somatum do di madegi ji Karbi Anglong lam Twin district Assam dan Kethenai district pulote obviously risu jangan tum ke doktigan young generation lo alang itum tan interested of tomara dupi istame alang itum masawar chini bang we kona si join nang ji ma ko puson si kona sa club ke doma ko son ma kon men chini bang la si ko son nang li hin pan jong si tan pa chini ji pulote kiteng si bang la ni di ahok peda lamma ni di la hello ni lidak dipu long setan bom open pulo kasa long se non marke CM sar nang tu bang non la CM sar nang tu bang non la prabjing ben ladak la boxing hall ta do lata hele tu manang pipo se alang lipu se kadu ka ve panta ni li kecheng pana phang ta anta pulo je nili ke arlenga sumar phan athang ponji arlenga sumar phan athang papa phang dunji bate Karbi Anglong phan Nongme wan nangi joini sinili methang kam suri dokok tanili chibikok tan sedak usumar han phan lo te non lo sini sonson alang litung ka chipiduk ten ajoini salang litung non silver talong dun lo bronze talong dun lo ate nili nali tuma channel hoi bate non as telephonic conversation tanili nali tum phan lam the nang ke thanji bate kadu ka ve nali tuma channel hoi nang lang dunje tum phan nili lam the ke thanung tum bang le hello Karbi Anglong aristo ejang from the age of ningkan captain ningkan thong kevan nili ke thani phan nili ready cherap seroi chethan seroi nang athe nili tainot Karbi aristo nili Karbi aman aplang non son dag district level pen singlok state level pen national level anta nili non ke ponji nili platform dulu jong si ekdom kadu ka vedak kithe kiding atum song lapen ratchari tum jong si nili tum phanan su se jakong horang nang pidun pen lahai ka cherli ya equipment lahai nang pedor dun pute nili lananta nili lamchak pilo next time ke international mane pro pakhela damian da nili align do national level international level nonson bahar nonson pro pakhela damji Dubai tang ho Australia tang ho hai lo anta nili a connection bang edu hai se Ladakh pe nonson inter district pe nako state pa pathu det lo poten tum notice pakhela del te selection to dun pon itum sub junior pen senglong junior senior pen senglong youth sabang ton pen itum mane ha national level long anta nili ke to dun je phaneli non mat ke de la son hai lalu halo takai nang li tum lapen nang li team nang li tum kasi paduk aja ini nang tum jurnal lu nang li tum dode sang se yuda tum phan Japon si la boxing nahin labang tu sports culture Karbi Anglong perman atau fan inter district long patudun pen
Nongme kevan pi thega pon nang tumhana khiru pipa ji lo pen nang li tuma kemang so se national level pon international level an ini tumakar biari so jang atum de kailo kape ka khai tum da jong si ani hang atum do pulut nang li tum coaching center long mane jang tum boxing association no na participate dun ki pasini ni tum hin da sa chini lo pen la basa telephonic conversation long nang ya pon chi dun thek pon nang thana khiru pipa ji lo ke hai kalang lo la pene ni las lap kisi puintung ale tuma helong mane as a coach lo nili but non than bom lo se nangli tuma channel hoi pen phir kachining ri thu tum kar biari su yang fan la hello mane nangli tum wang non se than ra pen nang thek ra pen nang unan ke nili nang bori pidun po la pen unan ke bang itum ka ting hon si yen ta bang alang li tum ta nang serap dun po se bang biar ni lase ilitum Karbi Anglong phan Nongme wan pinang Karbi Anglong ari su ejang Karbi Anglong a youth hello they are the future of Karbi Anglong they will be the proud for Karbi Anglong lase kado kave la high sport not only in boxing nili boxing coach lo paling le nili only boxing fan prefer se tame as a physical fan kado kave a game non son football pen tenglok athletic pen tenglok boxing pen tenglok taekwondo pen tenglok nang tum wai non Tini nang lahai sport culture long seli tum aphang cepati dun pelate tum misi kaya phan Nongme pen penglok eli tum o kapran pen penglok la pen ke lahai raki hormu takirim je bang eng ar po personally sini dan la ke kado kawe Karbi Anglong risto ejang phan atok anu pen tum ta jong interested pote neli tum phanang jirtai non bate dak neli tum than bom non markela tasta ground non neli tum than bom vai non nang li thanik po asap to hard work do nang ponte non kewang ji ta khela do lang non khel maharan de te nili tum notice fan nili tum prepare kit po jolo son hai ang thun la lage man tu ne bang state tum mate notice tum ki di puthe se me trial video no te ka select lo te direct khela dun fil lo la se always be ready practice se pulote upay practice make a man perfect ahong lo la te akhiru pipa ji lo hai ja ai tum ada suruh lo nang tum na dirta